Nanggung makan ya. Ini kok 3.000 itu. Kau nyai ya. Ini maku dah. Maku dah. Makan kuat. Oh, kuat nian kau. Makan mie dua ikok, nasi setentong masih kurang. Sesuai badan. Belum sunat tadi. Masih kelas 3 SD. Iya, belum sunat. Oh. Besar badannya. Besar. Dia nanya ni kemarin, aku ada duit tu. Nah, tu, tak kalah. Nolongnya SMP lu galak. Wih, aku kok malah besar, Bu. Anak aku kelas 3 kemarin, lah kelas itu. Boleh langsung. Dapat mawo? Iko.